Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo, Inch'Allah, on va faire des questions et des réponses اللي عندهم علاقة بالشون ديما في إطار الاستعداد الفرد باش نجيبو نقاط زوينين إن شاء الله وباش نستعدو وباش نضبطو القصة ونفهموها مزيان. دونك على بركة الله قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا لي جيم اللي شاف لا فيديو يدير جيم اللي شاف لا فيديو يدير جيم وخليو لي دي كومونتير زوينين تعاليقكم زوينه باش هكا تحفزوني ونعرف بان داك المحتوى اللي كندير كيعجبكم ونزيد نكمل معكم ان شاء الله الدروس المزيد من الفيديوهات والدروس والقواعد باش تجيبوا ان شاء الله نقاط زوينين وتنجحوا ان شاء الله بحول الله. دونك نبداو بالاسئله ديالنا. دونك حنا نفس الوقت كنديروا الاسئله وكنجاوبوا وكنراجعوا باش نفهموا لا نوفيل كلها. السؤال الاول كي سون لي بيرسوناج دو لا نوفيل. دونك شكون هما الشخصيات نتاع القصه. دونك لي بيرسوناج سون لي تيفاش لي فالان اي لي دوبيير. فاش كنقول لي تيفاش كنقصد مسيو اي مدام تيفاش. فاش كنقول لي فالان كنقصد مسيو اي مدام فالان. Et quand je dis les Dubières, ça veut dire monsieur et madame Dubière. Voilà, donc on a trois familles. Où habitent les deux familles? Où habitent, yani le lieu. Les deux familles habitent, on peut dire, on a plusieurs possibilités. On peut dire, ils habitent dans des chaumières. À quoi? Ils habitent au pied d'une petite ville de bain. On a dit qu'il y a le premier extrait, le premier passage, dit le début. Là, on peut dire, ils habitent en Normandie. Ils habitent en Normandie. La troisième question, combien ont-ils d'enfants? Les deux familles, combien ont-ils d'enfants? Donc, chaque famille, ou chacune de ces deux familles, ont 4 enfants. كما كنعرفوا كما كاين في لا نوفيل العائلات بجوج الاسر بجوج كانوا كيتزوجوا في نفس الوقت وكيولدوا في نفس الوقت. دونك لاج ديال الوليدات ديال كل عائله متقاربين، عندهم 4 لي زونفون لي تيفاش و 4 لي زونفون لي فالان. كومون فيفتيل؟ دونك كومون فيفتيل هنا اون شيرش لا مانيير، الطريقه ديال العيش، نمط العيش، كيفاش كيعيشوا هاد جوج العائلات البدويين لي كومبانيار ولا لي بيزون. دونك سي دو فامي فيف بينيبلمون، يعني كيعيشوا واحد الوضعيه مزريه. Ils vivent la pauvreté, ils vivent la misère, كيعيشوا في la misère. Donc, qu'est-ce qu'ils mangent? Ils mangent la soupe, la pomme de terre, les oignons, les demi-choux et du pain molli dans l'eau. يعني خبيز مغمس في الماء. Donc c'est une famille pauvre qui vit la misère. Pourquoi les Dubières sont-ils venus au village? Pourquoi les Dubières sont-ils venus au village? علاش جاو les Dubières au village؟ كما كنعرفوا les Tuvache ou les Valins habitent à la campagne. Par contre, les Dubières, c'est un couple qui vient de la ville. C'est un couple civilisé, qui est citadin, qui vient de la ville. Donc, elle est le village des Dubières. Donc, on a pourquoi ils sont venus au village. Ils sont venus au village pour chercher un enfant. Pour chercher un enfant à adopter. جاو يقلبوا على شي وليد ولا شي بنيته باش يتبناوه. لادوبسيون هي التبني. باقي ان شاء الله ندير لكم اكسبرسيون اكريت عليها ونهضروا على لادوبسيون شنو هي، واحد سوجي ارغومونطاتيف اللي يقدر يتحط لكم في الفصل. Pourquoi les Dubières sont-ils venus au village pour chercher ou pour adopter un enfant? Quelle est la classe sociale des Dubières? شنو هي الطبقه الاجتماعيه اللي كينتميو ليها les Dubières? Monsieur et Madame Dubière appartiennent à une classe sociale riche. Donc كما كنعرفوا les Tuvache ou les Valins c'est un couple pauvres, là ce sont des familles pauvres. Par contre, les Dubières, c'est un couple riche. C'est une famille riche. Donc la classe sociale des Dubières, c'est une classe sociale riche. Quelle est la famille, ou qui est la famille qui a accepté de donner leur fils aux Dubières? شكون هي العائلة اللي قبلات تعطي الابن ديالها لي Dubières؟ دونك كما كنعرفوا في الأول les Dubières فاش جاو للفيلاج، فاش جاو لي شوميير، ils ont parti chez les Valins. Ils sont partis chez les Valins. Ils ont commencé par les Valins. Les Valins. Ils ont frappé la porte. Les Valins. Et ils ont dit bonjour, nous voulons adopter, nous voulons prendre votre petit Charlot. قال لهم بغينا ناخذوا الابن ديالكم اللي هو شارلو. راه شفناه وعجبنا، شفناه كيلعب في الزنقه وعجبنا. عافاكم عطيوه لنا نتبناوه وغادي نتهلاو فيكم. La famille Tuvache a refusé. دونك العائله الاولى لي تيفاش رفضوا يعطيو الابن ديالهم بالمقابل، ورفضوا يعطيوه بالمقابل ولا بلا مقابل. قال لهم حنا ما كنبيعوش الابناء ديالنا. on ne vend pas nos enfants. donc ils ont chassé les Dubières من la maison. donc جراو عليهم من la maison. donc qu'est-ce qu'ils ont fait ولا qu'est-ce qu'ils vont faire les Dubières؟ عندهم une autre occasion
فرصة أخرى اللي هما les valins les voisins ديال les tuvaches. Donc ils sont partis frapper la porte des valins. Tac tac. Bonjour, nous voulons prendre votre petit Jean Valin. Donc les valins هنا رحبوا بهم دخلهم قال لهم oui on va accepter, on est d'accord, mais on a besoin d'une somme d'argent. تعطيونا une somme d'argent وتهلاو فينا. قال لهم لي دوبير oui ما يكون خاطركم غادي نعطيوكم غادي ناخذوا الوليد وغنتهلاو فيكم بواحد القدر ديال المال. دونك هادشي اللي كان لي فالان عطاو لو فيس ديالهم اللي هو جون فالان عطاوه لي دوبير كونتر اون سوم دارجون مونسويل واحد القدر من المال في لا فان دو شاك موا. مشاو كتبوا العقد والتوثيق عند لو نوتير دونك هادي هي العائله qui a accepté. Donc ce sont les valins. العائله اللي قبلت تعطي الابن ديالها لي دوبير سي لي فالان عطاتهم لو فيس اللي سميتو جون فالان. Donner des synonymes de maison. Donc le mot maison عندها des synonymes bien sûr toujours في le cadre ديال la nouvelle. كنهضروا في le cadre ديال la nouvelle. Donc la maison les synonymes ديالها في la nouvelle هما on peut dire chaumière, une chaumière, une demeure et une masure. La masure, la chaumière, le demeure. Voilà, donc chaumière, demeure, masure, هادو ce sont des synonymes عندهم نفس المعنى ديال maison. donc غندير لكم هنا واحد تساوي باش تعقلوا عليها. يعني le synonyme هو المرادفات. l'antonyme ولا le contraire هما العكس المضادات ديال لو. voilà donc chaumière, demeure, masure هادو مرادفات ديال maison. و bien sûr حنا في اطار لا نوفيل. يعني فاش نقول لكم استاذه relever ولا donner des mots synonymes de la maison اللي كاينين في لا نوفيل ولا في l'extrait غتقولوا demeure, masure et chaumière. est-ce que les Dubière ont-ils des enfants? Est-ce que les Dubière ont-ils des enfants? Madame et Monsieur Dubière, donc il m'a déjà dit, c'est un couple stérile. Donc stérile. عقلوا على هاد stérile تحتاجون بزاف في الفروض وفي الأسئلة وفي كل شيء. stérile. C'est un couple stérile. Donc stérile يعني عقيم. Non, ils n'ont pas d'enfants. Donc les Dubière n'ont pas d'enfants. Mais عندهمش أطفال. C'est un couple stérile. عقيم. Quel est l'adjectif qu'on peut leur donner? Voilà, on voit stérile. Donc, l'adjectif qu'on peut donner, on voit stérile. C'est un couple stérile. Quel est l'élément perturbateur de la nouvelle? Je vois الحدث qui a déséquilibré اللي خربق ولا اللي غيخربق تطور الأحداث وغيخلق مشكل وغيدير لنا واحد لو بروبليم. كيما شفتوا في لا سيتوياسيون انيسيال كيكونوا لي بيرسوناج عندنا بريزونطاسيون دي بيرسوناج سي لانسيبيت. لانسيبيت هو لو ديبي ولا لا سيتوياسيون انيسيال. لانسيبيت هو لو ديبي ديال اي رومان ولا ديال اي نوفيل. توجور كاين لانسيبيت و ليكسيبيت اللي هو التالي. لانسيبيت هو لو ديبي و ليكسيبيت هو لا فان. ليليمون بيرتورباتور اللي غيخربق التسلسل ديال الاحداث هو ديجا كنعرفوا لو باسي سامبل هو لو طون اللي كيبين لنا ان ليليمون le déclenchement de l'événement perturbateur. Par un après-midi du mois d'août, une légère voiture s'arrêta brusquement devant les deux chaumières. Donc, هنا كيبدا l'élément perturbateur. Une voiture s'arrêta brusquement. واحد النهار واحد طوموبيل جات حبست فجأة قدام les deux chaumières. Donc هنا كيبدا l'élément perturbateur هو l'arrivée ديال les Dubière au village. كنتمنى يعجبكم لا فيديو. ما تنساوليش لي جيم ديالكم وخليو لي دي كومونتير هكا باش تحفزوني نحط لكم المزيد من لي فيديو الى فيديو قادم بحول الله.